Herkese yeni videodan, Japonya'dan, Kyoto şehrinden selamlar dostlar. Evet, şu anda Kyoto şehrindeyim. Burası yaklaşık 1100 yıl boyunca Japonya'nın başkentliğini yapmış bir nokta. İnanılmaz tarihi, böyle geleneksel, kültürel bir şehir. Zaten Japonya'nın kültür başkenti olarak biliniyor. Şehrin içerisinde 2000'den fazla tapınak olduğunu söylüyorlar. Şintoizm tapınakları var, Budizm tapınakları var. Açıkçası keşfetmek için sabırsızlandığım bir yer benim ve bayağıdır gelmeyi istiyordum. Şöyle bir bölgedeyim. Galiba burası biraz daha arka sokakları buranın. Daha metrodan yeni çıktım. Bakın kimonosuyla insanlar gidiyor. Şöyle sakin bir yere geçeyim. Bir yandan arabalar geçiyor, bir yandan insanlar geçiyor. Bakın otomatlar yine her yerde. Japonya'nın hangi şehrine giderseniz gidin, bu değişmeyecek bir gerçek yani. Bir de bisikletler zannedersem. Galiba 200 yene 24 saat park edebiliyorsunuz. Bakar mısınız ya, bisiklet park yeri var arka sokaklarda. Çok iyi. Arkadaşlar ben buraya şu anda Osaka şehrinden geldim. Biliyorsunuz ki en son Osaka şehrindeydim. Oradan bir metroya atladım ve direkt olarak Kyoto'ya kadar geldim. Kyoto'nun şehir merkezinde indim. Orada eşyalarımı bıraktım. Ondan sonra tekrardan metroya binerek bir aktarmayla bu bölgeye geldim. Şu anda ben Gion bölgesindeyim. Buranın tarihi bölgesi, geisha kültürünün olduğu bir bölge. Bu kültürün halen daha yaşatıldığı bir bölge. Fazla da uzatmayayım lafı. Kyoto sokaklarını keşfetmeye başlayalım bakalım. Bugün Japonya'nın kültürel başkenti Kyoto'yu gezeceğiz beraber. Bakın geleneksel Japon evleri direkt bu noktadan itibaren başlıyor. Şurası bir restoranmış mesela. Çok güzel evler var ya, böyle bir katlı, iki katlı. Tam geleneksel mimariye uygun. Şu evlerin arasından ben kendimi buranın bir ana caddesine, köprüsüne bir yerine atayım artık. Ve tam anlamıyla bölgeyi keşfetmeye başlayalım bakalım. Ve şimdi şöyle çok güzel tarihi bir köprünün üzerine çıktım. Manzaraya bakar mısınız? Altımızdan bir nehir geçiyor. Nehrin kenarında insanlar bisikletini sürüyor. Eğleniyorlar, buranın tadını çıkartıyorlar. Şurası galiba bir otel binası ama bayağı böyle tapınağa benzetilmiş. Hemen az ileride dostlar çok önemli bir tapınak var. Yasaka Tapınağı olması lazım adının. Buranın o meşhur güzel tapınaklarından bir tanesi. Hatta en meşhurlarından bir tanesi denilebilir. Bu arada güneş vurunca manzara bayağı bir güzelleşti bakın. Şöyle bir karşıya atalım kendimizi. Bakın hemen şurada bu köprülerin sonunda, yolun sonunda dağları görüyorsunuz. Yemyeşil dağlar etrafımızda. Dağların eteğine kurulmuş çok fazla rakımı olmayan bir şehir burası. Evet, zannedersem Gion bölgesine giriş yaptık şu anda. Kyoto'da çok fazla ziyaret edebileceğiniz bölge var. Zaten çok büyük bir şehir ve birbirinden ayrı alanlara çok fazla tapınak yapılmış. Bunlardan ilkine gideceğiz şimdi. Hemen yolun sonunda gözüküyor zaten. Binalara bakar mısınız bu arada? Her yerde geleneksel Japon evi tarzı evler, süslemeler, kimonolu insanlar vesaire. Enteresan bir yere geldiğimi hissetmeye başladım. Şimdi şöyle tarihi görünümlü enteresan bir sokak gördüm. Dedim ben direkt buraya bir dalayım. Çünkü ben bunu arıyorum öncelikle. Buradaki o tarihi kültürü görmek istiyorum. Biraz daha buranın o tarihi sokaklarında yürüyelim istiyorum. Biraz böyle geçmişi olan, tarihi olan, kültürü olan bir yere geldiğimizi hissedelim istiyorum. Şu tarihi binaların arasından burayı keşfetmeye başladım. Bunların birçoğu dostlar artık böyle restoranta dönmüş, hediyelik eşya mağazasına dönmüş ama galiba bazılarında insanlar yaşamaya devam ediyor burada. Çünkü az önce yazısı vardı mesela.
özel yoldur, burada fotoğraf çekmeyin gibisinden bir yazı asmışlardı İngilizce. Turistlerden sıkılmışlar yani artık evimin fotoğrafını çekmeyin diyorlar resmen. Şöyle bir çevremi göstereceğim. Bakın mesela hemen şurada. Burası özel yoldur. Fotoğraf, video çekmeyin diye yazmışlar direkt. Yani çekemeyeceğiniz yerlerde direkt olarak yazıyor. Belli ki insanların yaşam alanında, evlerinin bulunduğu yerlerde fotoğraf, video çekilmesini istemiyorlar. Ve artık belirtme ihtiyacı duymuşlar yani bunu. Şuradan ileriye doğru baktığımda gerçekten güzel, görülmeye değer bir manzara var. Bakın insanlar geleneksel kıyafetler kiralıyorlar burada ve o kiraladıkları kıyafetlerle geziyorlar. Şimdi bakın burada tarihi bir evin dışında şöyle bir şey gördüm ben. Geisha kadınlarının buraya fotoğraflarını bırakmışlar. Geisha kadınları aynı bu şekilde gözüküyor dostlar. Bu bölge aslında geishaların çok yoğun bir şekilde yaşadığı bir bölge. Hatta onların şovlarını gidip izleyebiliyormuşsunuz. Galiba bu yerde onlardan bir tanesi. Bizim aklımıza çok farklı şeyler geliyor geisha deyince ama bu böyle değilmiş. Şöyle ki geisha olabilmek için bir kere yıllarca eğitim almanız gerekiyormuş. Çok sıkı bir eğitimden geçmeniz gerekiyor. Ondan sonra geisha olabiliyorsunuz. Peki ne bu geisha? Neden bizde hayat kadını gibi anlaşılıyor diyeceksiniz. Çünkü geishalar burada çay evi adı verilen yerlerde çalışıyorlarmış. Bu yerlerde erkeklerin aslında eğlendiği noktalar. Ama yine söylüyorum, geishalar aslında hayat kadını falan değiller. Bu yerlerde geishalar müzik yapıyorlar, şarkı söylüyorlar, gelen misafirlerle sohbet ediyorlar ve onları memnun ediyorlar aslında. Ve geisha olmak için aldıkları eğitimde yıllarca aslında sanat öğreniyorlar. Nasıl müzik yapılır, nasıl şarkı söylenir, insanlarla nasıl sohbet edilir. Aslında biraz daha böyle kadınların şarkı söylediği, dans ettiği, erkeklere şovlar yaptığı yerlermiş. Geishaların çalıştığı çay evleri denilen yerler. Bu arada geldiğim sokağa bakar mısınız ya? İnanılmaz sessiz. Böyle kısık sesle konuşmaya çalışıyorum olabildiğince. Kimseyi rahatsız etmeyeyim diye. Çünkü benden başka ses yapan yok resmen şu anda. Geishalar aslında bu tarz tarihi binaların içinde zamanında erkekleri eğlendiriyorlardı, dans ediyorlardı, şarkı söylüyorlardı, işte sohbet muhabbet ediyorlardı onlarla ve bu kültür 17. yüzyıldan beri aslında Japonya'ya tamamen yerleşmişti. Ben böyle ediyorlardı, yapıyorlardı falan diyorum ama halen daha olan bir şey. Şimdi neden geisha deyince insanların aklına hayat kadını geliyor onu açıklayacağım. Neden bu durum böyle anlaşılmış, zamanda olay çok farklı yerlere gitmiş. Zamanında 2. Dünya Savaşı dönemi 1945'lerde olması lazım. Buraya Amerikan askerleri geliyor. Ve buraya gelen Amerikan askerleri kadınlara para karşılığında seks teklif ediyorlar. Ve sonrasında o dönemde birçok insan kimono ile gezdiği için ve benzer görünüme sahip olduğu için geishalar da direkt hayat kadını sanmaya başlıyorlar. Ve sonrasında bu şekilde bir ün aslında dünyaya yayılıyor yani resmen. Geishalar hayat kadını sanılmaya başlıyor. Bu arada bakın yine ara sokakta bile, burada bile geishaların fotoğraflarını koymuşlar. Çünkü bugün Japonya'nın kültürünün önemli bir parçası. Bu kültüre sahip çıkmaya çalışıyorlar. Buralarda bu kültürü yaşatmaya çalışıyorlar. Bakın yine burada geishaların fotoğrafı var. Yüzleri bembeyaz böyle. Saçları tamamen ayrı bir tarzda. Üzerinde değişik kimonolar var ama korkutucu duruyor yani. Baksanıza zombi gibi yani, yüzler gözler falan bir tık korkutucu bence. Ve sonunda arkadaşlar burada yer alan Yasaka Mabedi'ne, bir Shinto tapınağına geldim. 656 yılında yapılmış devasa bir tapınak var burada. Bir girelim, gezelim istiyorum. Karşıya atacağım şimdi kendimi ve sonunda buranın en meşhur tapınaklarından bir tanesini gezmeye başlayacağız. Kyoto'da bol bol tapınak gezeceğiz haliyle. Bunlardan ilki de burası olacak gibi. Gidelim bakalım neler bekliyor bizi. Şimdi şöyle şu ana giriş kapısından tapınağımızın içerisine geçelim bakalım.
Kyoto'daki ilk tapınağım nasıl bir yer çıkacak merak ediyorum açıkçası. Hemen girişte bakın şöyle bir alan var. Bu alanda insanlar ellerini yıkıyorlar ve ağızlarını yıkıyorlar. Bu arada fotoğraf yasak diyor ama çekmeye başladım ben artık. Yapacak bir şey yok. Bakın bu şekilde ağızlarına su veriyorlar burada. Şintoizm insan bedeninin normalde temiz olduğuna inanıyor ve çeşitli şekillerde işte hastalıkla, ölümle, kötülükle kirlendiğini düşünüyor. Bu yüzden bu tarz ritüeller, arınma ritüelleri fazlasıyla varmış dinde. Bir Bali adasını andırdı bu arada. Şu figürlerin her yerde olması. Tapınağın girişi direkt sokak yemekçileriyle dolmuş. Bakın kimono kiralayan insanlar geçiyor. Buralarda kimono kiralayabiliyorsunuz dostlar. Fiyatları değişiyor. Bir Japonya klasiği sokak yemekleri. Bu arada bakın buradaymış. Diyor ki 2000 yen sadece kimono fiyatları. 5-6 bin yene bile görmüştüm Tokyo'da ben. İsterseniz buradan kimononuzu kiralayıp tapınağı gezebiliyorsunuz galiba. Şöyle bir yakın açıya geçtik ve güzel bir şekilde burayı size yansıtmak istiyorum dostlar. Tokyo'da gördüğüm tapınaklar kadar etkileyici olmasa da bayağı güzel bir tapınak burası da. Şurası bayağı fotojenik duruyor. Japonya'da gittiğiniz her tapınak zaten ayrı bir fotojenik. Şimdi şurada insanlar dualar ediyor anladığım kadarıyla. Yukarıda bir çan var ve bu çanı çalıyorlar sırayla. Şu görmüş olduğunuz halatla bu şekilde çanı sallıyorlar ve dileklerde bulunuyorlar anladığım kadarıyla. Kyoto denince akla şu manzaralar geliyor. Yani tam anlamıyla bir tapınaklar şehri. İnanılmaz da fotojenik bir yer. Hep söylüyorum. Şimdi şurada bakın kırmızımsı bir geçiş kapısı var. Şuradan bir geçeyim istiyorum ben. Bakalım burası nereye açılıyor. Birçok yere fotoğraf çekmeyin diye yazmışlar. Çünkü insanlar gerçekten burada dua ediyorlar. İbadetlerini yerine getiriyorlar. Ve haliyle fotoğraf çekmeniz de istenmiyor. Bu arada burası dışarı çıkıyormuş ya. Nereye çıkıyor diye geleyim dedim. Bayağı dışarı çıkıyormuş burası. Bakın hemen burada bir giriş kapısı var. Bu giriş kapılarına tori deniyormuş. Kutsal alanın yani tapınağın sınırlarını belirliyormuş aslında. Bu alandan geçtiğiniz andan itibaren kutsal alanın içerisindesiniz. Buna inanıyorlar en azından. Şunu göstereceğim. Bakın burada tarihi evlerin arasında bir Japonya klasiği fayton adamlar var. Fayton abilerimiz var burada. Bir kadın geleneksel kıyafetleriyle fotoğraf çekiliyor bayağı. Şurada tarihi bir tapınak. Kyoto'ya geldiğimi hissetmeye başladım artık. Bakın hemen burada da bu faytonlardan varmış yine. Hello. Bunlar her yerde ya artık. Bütün tapınaklar bölgelerinde göreceğiz yani bunu. Kesinleşti artık. Şöyle bir başka Tori'nin altından tapınağın bir başka çıkışına doğru gidelim bakalım. Buranın arkası çok büyük bir parkmış. Zaten görüyorsunuz. Yemyeşil yani. Önünde çok büyük bir grup kimonolarını giymiş gidiyor. Aslında insanların daha çok fotoğraf çekilmeye geldiği yerler. Hele bir de şu kıyafetleriniz de varsa fotoğraf çekilmek için mükemmel bir nokta yani. Tapınağın tam arkasında yer alan o park şöyle bir yermiş. Sonbahar olduğu için şanslıyız biraz. Tam böyle o ağaçların yaprakları da
değişmeye başlamış bakın. Manzara güzel. Ufak böyle göletler var. Ve kimonoyla herkes bir fotoğraf çekilme yarışında. Resmen az önce kuyruk vardı böyle. Fotoğraf kuyruğu. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde ufak yosun mu artık bunlar ne bilmiyorum. Göletler var etrafta. Manzara çok güzel. Bir tapınaktan çıkıyorsunuz. Bir anda şöyle bir doğanın içerisinde buluyorsunuz yani kendinizi. Japonya'da bu olayı çok seviyorum. Parklar her yerde ya. Yani resmen burayı tapınağın bahçesi olarak bırakmışlar. Ve hiç dokunmamışlar. Olduğu gibi duruyor böyle. Tapınaktan çıkar çıkmaz gelip burada yürüyüş yapabiliyorsunuz. Biraz doğanın tadını çıkartabiliyorsunuz. Evet. Kyoto'daki ilk tapınağımızı gezdik, bitirdik. Şurada bir sokak yemekçisi gördüm. Dedim alayım bir tane. 10 yen kekler var burada. Daha önce göstermiştim Tokyo'da bir videoda. Bu kekten yiyeceğim. İçi bunun böyle peynir dolu. 10 yen diye bir para var burada. Çok küçük. Onun aynısını keke basıyorlar böyle kalıplarda. Bu şekilde hazırlıyor abimiz. Şimdi şöyle kekimi aldım arkadaşlar. Tapınağın dışarısına tam anlamıyla bir atacağım artık kendimi. Şu giriş kapısının altından geçelim bir kere daha ve artık bu alana veda edelim yani. Bayağı bir vakit harcadım burada. Nasıldı derseniz güzeldi. Gelmişken gezilir bence ama Tokyo'daki Meiji Tapınağı'ndan sonra buraya öyle çok yükselemedim yani ne bileyim. Çok böyle aşırı özel bir yermiş gibi hissedemedim. Kyoto'da gezilecek çok fazla yer var. Çok fazla tapınak var. Eminim ki çok daha ileri vardır. Burası ama bayağı popülerdi. Bayağı bir yorum vardı buranın hakkında. O yüzden meşhur bir yer olduğu için gelip buradan başlayayım dedim. Ama çok da böyle aman aman bir şeyini göremedim yani. Şimdi şuradan kendimi bir karşıya atacağım. Bir yerde şunu yiyeyim. Bir sonraki durağımıza doğru devam edelim. Sonunda güneş de çıktı bu arada. Hava bir açtı. Aydınlandı. Kamerayı koyacak bir yer bulamadım bir saattir. Yarısı bitti şunun. Şöyle göstereyim. Full kaşar peyniri dolu bu. 500 yene satıyorlar. İyi fiyat. Fena değil Japonya standartlarında. Ne yapıyor derseniz 3 dolar yapıyor. Tapınağın duvarına koydum az önce kamerayı. Sonra dedim bir sürü tanrısı var bunların çarpılmayalım. Güzel. Bol şekerli peynirli bir kek böyle. Şu an o kadar iyi geldi ki anlatamam çünkü kahvaltıyla duruyordum bu saate kadar ve öldüm yani yürü yürü. Osaka'dan buraya gel, Kyoto'ya gez falan. Şunu bitireyim ben. Devam edelim. Bir kendime geldim resmen. Evet, kekimizi de yedik. Artık bir başka yere doğru ilerleyeyim ben buradan. Bu bölgeye çok yükselemedim ya. Beklentim çok büyüktü. Çünkü en meşhur bölgelerinden bir tanesi Kyoto'nun. Ama yani geldikten sonra da o kadar bir numarasını göremedim açıkçası. Şimdi şöyle geleneksel evlerle, restoranlarla dolu bir sokak gördüm. Direkt dedim buraya bir gireyim. Şu sokağı da bir görelim. Japonya'da biliyorsunuz her şehirde bu dar sokaklar çok meşhur. Gittiğiniz her şehirde mutlaka şu dar sokakları görüyorsunuz. Şehir planlaması direkt buna göre yapılmış. Şimdi Kyoto'ya kadar geldik. Tarihi mimariden bahsediyoruz. Bunlardan bahsediyoruz. Dedim şöyle bir sokağa daha gireyim ya. Bir sokak daha görelim böyle. Geleneksel Japon evlerini görüyorsunuz her yerde. Sağınızda, solunuzda bayağı bir gölge yapıyor bu evler bu arada. Sokağa girdiğinizde etraf bir kararıyor resmen. Çoğu artık restorana dönmüş buradaki yapıların çünkü bayağı turistik bir yer yani burası. Evet, Kyoto'nun o otantik sokaklarından, tapınaklarından çıktım ve biraz daha modern yüzündeyim dostlar şu anda.
Burada hemen az ileride bir yerde şehrin bir pazarı varmış. Dedim o pazarı göreyim. Bir 20 dakikadır aralıksız yürüyorum şu anda buraya doğru. Şehir inanılmaz kalabalık, bayağı kalabalık ama planlama biraz farklı yani. Yürüyüş yollarının üstü hep bu şekilde kapalı. Ne bileyim, insanlar dar bir alanda yürüyor falan. Gördüğüm diğer şehirlere göre daha farklı geldi gözüme Japonya'daki. Enteresan geleneksel ürünlerin satıldığı bir dükkan gördüm böyle. Dilerseniz tadına da bakabiliyor musunuz burada? Salatalığı bu şekilde satıyorlar bakın. Bir tanesi 200 yenmiş. Tek bir parça ufacık salatalık ama tanesi 200 yen. Enteresan bir deniz mahsulleri tezgahı var burada da. Bakın deniz kestanesini şu şekilde hazırlayıp yiyorlarmış. Şurada istiridyeler var. Daha önce benim Tokyo'da yediğim istiridyelere inanılmaz benziyor. Kızartılmış balıklar var böyle ufak ufak. Burada da galiba kurutulmuş balıklar var. Tanesi 500 yenmiş bunların. Deniz mahsulleri Japonya'da her yerde biliyorsunuz. Sürekli gösteriyorum bunu. Şu da galiba somon bakın. Bu arada fotoğraf yasakmış ya. Çekmeyin diye yazmışlar meğerse. Fark edemedim. Yapacak bir şey yok. Şimdi saat biraz ilerlemeye başladı. Hemen şuradan otobüs durağından bir otobüse atlayıp ben bir sonraki durağıma doğru devam edeceğim. Kyoto'nun bir kısmı dağların eteğinde olduğundan, dağlık bölgelerde olduğundan metro her yere gitmiyor. O yüzden bazen otobüslere binmeniz gerekiyor. Nakit ödeme yapabiliyor musunuz? Ben de ilk defa Japonya'da otobüse bineceğim. Sizinle beraber göreceğim, deneyimleyeceğim yani. Bayağı bir insan bekliyor bu arada. Bilmiyorum bize ne zaman sıra gelir. Dostlar, şöyle bir otobüs ile ben şimdi varmam gereken noktaya ulaştım. İçerisi o kadar doluydu ki hiçbir şekilde çekim yapamadım yani. Girişte bir makine var. Otobüs kartınızla ödeme yapabiliyorsunuz. Kağıt parayla ödeme yapabiliyorsunuz ve normal bozuk paralarla ödeme yapabiliyorsunuz. Tıpkı otomatlarda olduğu gibi. Sistem yine burada da aynı işliyor. Japonya'da her şeyi makineleştirmişler ve hayatınızı kolaylaştırabilecek ne varsa sizin için düşünmüşler. Otobüsün içinde bir 20 dakika falan geldikten sonra şöyle bir bölgeye ulaştım ben dostlar. Yine buranın çok meşhur tapınaklarından bir tanesi burada yer alıyor. Bu geldiğimiz tapınak ilkinden de çok daha meşhur bir nokta. 63-64 bin yorum vardı buranın Google Maps'teki location'ında, konumunda. Onu görünce dedim bari buraya geleyim. Baktım zaten en yakında gelebileceğim noktada burası vardı. Kyoto büyük bir alana yayıldığı için böyle parça parça gitmeniz gerekiyor yerlere. Şöyle bir yoldan yokuş yukarı ilerliyorum bakalım. Bakın daha yürümeye yeni başladım ve hemen yol üzerinde bir tapınak gözüktü. Adı ne onu dahi bilmiyorum ve herkes de geçip gidiyor yani. Kyoto'da nereye baksanız belli ki bir tapınak göreceksiniz. Bizim gideceğimiz tapınağın adı bu arada Kiyomizu Dera tapınağıymış dostlar. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız bu arada? Gün batımına doğru etraf inanılmaz güzelleşiyor ya. Geleneksel moshi yapıyorlar burada dostlar. Bir anda buna denk geldim. Şu sokakta yürürken bir anda bu geleneksel moshi yapımına denk geldim. Japonların en meşhur tatlısı bu. Her yerde görebiliyorsunuz. İçeri bir gireyim dedim denk gelmişken bir anda gösteriye başladılar resmen. Şununla bütün güçleriyle dövüyorlar şu tatlıyı ve onu farklı bir kıvama, yumuşak bir kıvama getiriyorlar. Çok iyi olay ya. Alacağım ama
Daha sonra buraya gelelim çünkü hava kararacak, gün batımı geliyor. Moshi'nin daha önce videolarını görmüştüm ama böyle canlı canlı izleyince çok garip oldu ya. Bayağı dövüyorlar ellerindeki tokmaklarla. Enteresandı. Çok güzel bir tatlı bu dostlar. Ben de çok seviyorum. Dönüşte mutlaka şuraya gelip bir denemek istiyorum. Japonya'da her yerde olduğu gibi orada da ciddi bir kalabalık vardı. Dedim vakit kaybetmeyelim. Önce bir tapınağa gidelim. Daha sonra zaten buraya döneceğiz yani mecburen. Bu bölgenin bu kadar güzel çıkacağını bilseydim direkt gezmeye buradan başlardım yani. Gittiğimiz yerlerden çok daha güzel, çok daha canlı bir yer ve en azından doğal bir kalabalık var yani. Biraz daha otantik bir yer, biraz daha geleneksel bir yer. Şu geleneksel evlerin ve insan kalabalığının ardından tapınak biraz belli olmaya başladı şu tarafta. Bir süre daha böyle tırmanacağız gibi buradan. Şuradan aşağıya doğru resmen bir insan seli akıyor şu anda var ya. Kalabalığa bakar mısınız? Bir durayım sadece bunu göstereyim istedim. Acayip bir kalabalık var ya. Bakın galiba yine burada yer alan farklı bir tapınak ama ziyarete kapatmışlar. Yine zannedersem bir başka tapınak. İnsanlar da es geçiyor buraları çünkü durma şansınız yok yani birçok yerde. Ve şuranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok güzel duruyor ya. Kyoto'nun en sembol noktalarından bir tanesi burası. Sürekli fotoğraflarda gördüğüm bir yerdi. Şu anda o fotoğrafların içerisinde olmak gerçekten çok güzel. Şu girişin otantikliğini anlatamam ya. Tam böyle dağın yamacında yer alıyor. Merdivenler dik bir şekilde yukarıya çıkıyor bakın dikkat ederseniz. Manzaram şahane ya şu anda. Gerçekten çok otantik, çok güzel bir ortam var burada. Bu basamaklardan şöyle yukarıya doğru çıkalım şimdi. Bu tepedeki manzarayı gerçekten çok merak ediyorum. Bu tapınak 798 yılında yapılmış olan bir tapınakmış dostlar. Ve bir Budist tapınağı. İlk gittiğimiz tapınak bir Şintoizm tapınağıydı. Burası ise bir Budist tapınağı. Gün batımı neredeyse geldi. Çok böyle sinematik bir manzara var şu anda. Yani o gökyüzündeki renk değişimi, binalar, insan kalabalığı muhteşem gözüküyor ya. Her rengi görüyorsunuz şu anda resmen yeşilden kırmızıya doğru gidiyor. Kyoto şehrini tepeden izliyoruz şu anda resmen. Şu tapınaklara doğru biraz daha yaklaşalım. Muhteşem bir mimari var ya burada. Gerçekten sanat yani bu resmen. Çok güzel bir manzara var. Aşağıdan çok güzel duruyordu. Yakından daha da güzel duruyor. Bu arada dibine kadar gidebiliyormuşuz. Şu kulenin bayağı bir yaklaşmaya çalışacağım ben de şimdi. O işlemeleri iyice göstereyim istiyorum. Galiba bir pagoda bu. Benzeri yapıları gördüm ama gördüklerim içerisinde en üst sıraya oynar yani burası. Ki daha göreceğimiz farklı tapınaklar da var burada. Kadraja çok zor sığıyor şu anda. Geniş açıda olmasına rağmen. İnanılmaz fotojenik bir yer. Herkes fotoğraf makinelerini almış. Gün batımını yakalamaya çalışıyor şu anda. Bilmeden de olsa aslında çok güzel bir zamana denk geldik burada.
Bu arada eğer ki bu kısma geçmek istiyorsanız 500 yen karşılığında şöyle bir bilet almanız gerekiyor. Bilet bayağı güzel bir bilet. Hatıra olarak, kitap ayrıcı olarak böyle saklayabilirsiniz yani. Şimdi tapınağın içerisine doğru devam edeceğim bakalım. Bilmiyorum ben de nelerle karşılaşacağız. Şimdi tapınağın içerisine girdim dostlar. Biraz daha yakından göstermeye çalışacağım size. Ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum gerçekten. Galiba bunu yerinden oynatmaya çalışıyorlar. Tam anlayamadım ben de. Böyle ilginç bir alan içerisindeyim şu anda dostlar. Çok güzel bir manzarası var buranın. Bu manzarayı göstermek istiyorum. Yani şuna bakar mısınız? Direkt dağın eteğine inşa edilmiş burası ve etraf yemyeşil. Şuraya kadar da tapınak devam ediyor. Devasa bir alana kurulmuş bu tapınak. Şehir tamamen ayaklarımızın altında resmen. Burası tapınağın iç kısmı. İnsanlar dua ediyorlar. İçeride çekim yapmak maalesef ki yasakmış. Dua edilen yerlerde çekim yaptırmıyorlar genelde. Bakın buralara insanlar dileklerini, dualarını bırakıp bu şekilde bağlıyorlar. Gittiğiniz çoğu tapınakta bunlarla karşılaşabiliyorsunuz. İçerinin gerçekten mistik bir havası vardı. Sesler, dua eden insanlar. Ya bu tapınak gerçekten diğer gittiğim tapınaklara göre daha farklı bir yer. Onu zaten gelir gelmez hissettim. Ambiyansı, tapınağın büyüklüğü, her şey çok farklı burada. Çok hoşuma giden bir yer oldu açıkçası. En etkilendiğim tapınak olabilir Japonya'da. Ve burası tıklım tıklım. Herkes şu manzarayı yakalamaya çalışıyor. İnsanların buraya gelmesinin en büyük amacı zaten şu manzaraları görmek. Güzel fotoğraflar çekilmek burada. Eğer gün batımını yakalarsanız şu manzarayı burada canlı canlı seyredebiliyorsunuz. Şimdi şöyle ormanın içerisine ilerliyorum. Biraz daha tapınağın arka tarafına doğru devam edebiliyormuşsunuz. Zannedersem tepeden gördüğümüz o kule gibi yapının oraya kadar gidiyor bu yürüyüş yolu. Burası bana baya Endonezya'yı anımsattı. Bali Adası'nı anımsattı. Çünkü oradaki tapınakların böyle mistik bir havası olurdu. Bir de bazı tapınaklarda böyle yeşilliğin, ormanın içerisinden yürüyüş yolları olurdu. Ama şu anda dünyanın başka bir ucundayım. Yani en az bir 4-5 bin kilometre uzaktayım belki oradan. Ama Japonya gibi bir ülkede bu tarz mistik bir havayı da hissedebilmek mümkünmüş. Gerçekten beklemiyordum bunu. Ve tam da dediğim gibiymiş. Şu görmüş olduğunuz kuleye doğru devam ediyoruz. Tapınağın bir başka kısmı, bir başka parçası da burada ormanın iç kısımlarındaymış. Evet, buradaki son durağımıza da geldik artık. Tapınağın son parçası zannedersem burası. Diğerleri kadar büyük değil, daha minyatür duruyor ama yine de çok güzel duruyor bence. Bu arada o geldiğimiz kısmı da buradan görebiliyormuşuz tam karşıdan. Şöyle bir onu da göstereyim hemen. Ta şuradan bir yerden başladık. Resmen bir U çizdik ve bu noktaya kadar geldik dönüp dolaşıp. Bu arada bu tarz kule tarzı yapılara, kule tarzı pagodalara To adı veriliyormuş ve bu pagodalar Kyoto ile Nara bölgesinde varmış Japonya'da. Yavaştan ben böyle yürümeye başlayayım bu arada çünkü hava kararacak, tapınak kapanacak artık büyük ihtimalle. Ben de en başta pagoda diyordum bu yapılara çünkü
Budist tapınaklarında bu tarz yapılara pagoda deniyor. Ama burada farklı bir adı varmış. Farklı bir çeşit pagodaymış daha doğrusu. Bu arada galiba neredeyse çıkışına doğru geldim bu tapınağın. Bakın bu arada galiba burada arınma ritüeli yapıyorlar. Suyu bardağa dolduruyorlar ve ağızlarını yıkıyorlar bu suyla. Aynı Şintoizm tapınağında gördüğüm olay var burada da. Zaten bu dinler Japonya'da fazlasıyla iç içe geçmiş ve inançları da birbirine yansımış. Bakın o kutsal düşündükleri suyla ellerini ve ağızlarını yıkıyorlar. Bunun ruhu temizlediğine, arındırdığına inanıyorlar. Evet dostlar, artık tapınağa giriş yaptığım yere geri döndüm. Muhteşem bir deneyimdi. Japonya'yı gezmekten inanılmaz keyif alıyorum şu anda. Yani tekrar tekrar geri gelmek isteyeceğim bir ülke. Çok nadir bunu söylerim herhalde bir ülke için. Japonya o ülkelerden bir tanesi. Tekrar tekrar gelsem ve ülkeyi baştan sona gezsem herhalde asla sıkılmam. Çok beğendiğim, inanılmaz keyif aldığım bir Japonya seyahati oluyor benim için. Umarım siz de videoları izlerken fazlasıyla keyif alıyorsunuzdur. Japonya gerçekten bambaşka bir dünya. Hem o geleneksel kültürü hem modernliği, çok farklı bir deneyim sunuyor ya size burası. Bir gün öyle yerlere gidiyorsunuz ki kendinizi 2050'de 2060'ta sanırsınız. Bir gün öyle bir yere geliyorsunuz ki resmen 1600-1700'lere geri dönüyorsunuz yani. Bu açıdan çok farklı bir ülke. Bambaşka deneyimler sunuyor size. Evet, bu noktaya artık veda vakti. Resmen burası Kyoto'ya geldiğim belli olsun noktasıydı. Ve çok da güzel çıktı yani. Şimdi şu kalabalığın içerisinden, tarihi evlerin arasından, bu çarşıdan aşağı kadar inmem gerekecek bir 10-15 dakika dostlar. Tabii giderken olabildiğince buraları size göstermeye çalışacağım şimdi. Çünkü biraz daha etraf sakinlemiş gibi duruyor. Belki o gördüğümüz Japon tatlısından, mochi'den de deneriz. Bir onun tadına bakarız. Buraları da böyle detaylıca bir görmüş olalım yani. Buraya kadar gelmişken en azından. Bakın bu arada yine salatalık satıyorlar. Bu sefer 2 tanesini birbirine bağlamışlar ve 2 tanesi 300 yenmiş. Yani 2 dolar yapıyor. Tanesi 1 dolara geliyor salatalığın. Çok ilginç ya. Bir de böyle tarihi bir yerde, tapınağın hemen aşağısında, turistik bir bölgede bu şekilde satmaları bayağı enteresan geldi bana, bilmiyorum. Belki Japonya'da çok nadir bulunuyordur ki büyük ihtimalle öyledir yani. Burada da ızgaranın üzerinde kestane satıyorlar. 180 gramı 700 yenmiş, 300 gramı ise 1000 yen, yaklaşık 7 dolar yapıyor. Arkada galiba matcha dondurması, kahve vesaire satılıyor. Havanın kararmasıyla her yer kapatmış ya bu arada. Bakar mısınız? Karanlık çökmüş resmen buralara. Saat daha şu anda 5.30 anca var. Ya var ya yok yani. Erkenden her yer kapanmış resmen. Yaklaşık bir yarım saatlik yürüyüşün ardından biraz daha aydınlık bir yere geldim ben dostlar. Nehrin olduğu yerdeyim. İnsanlar hala oturuyor burada. Temiz havanın, nehrin tadını çıkartıyorlar. Benim için çok güzel bir gündü. Sonunda Kyoto'ya geldik ve Kyoto şehrine giriş yapmış olduk bu video ile beraber. Umarım izlerken fazlasıyla keyif almışsınızdır. Ben çünkü Kyoto'yu gezerken keyif aldım. Şehri çok fazla bilmediğimden en başta biraz zorlandım açıkçası. Çünkü çok fazla konum var burada, gidilecek, gezilecek. Çok fazla yer var. Ama sonunda bir şekilde yolumuzu bulduk. Evet, Kyoto'nun girişi böyle oldu. İlk videosu böyle oldu dostlar. Bu arada sallanıyor köprü ha. Bayağı sallanıyor arabalar geçerken. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir videoyu. Çok fazla emek var bu videoda. Sabah
10'dan beri, hatta 9.30'dan beri doğru düzgün oturmadım neredeyse. Yani metroda falan oturmuşumdur en fazla. Dinlenmedim, aralıksız hareket ettim. Osaka'dan buraya geldim. Daha kalacağım yere check-in dahi yapmadım. Benim için her şeye rağmen oldukça güzel, keyifli bir gündü. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.